الله تعالى وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا على تجدد مجالس الخير ومجالس العلم ومجالس التذكير، والله ينفعنا وإياكم بمجالس العلم وبمجالسة الصالحين أجمعين. Alhamdulillah, malam ini Allah kumpulkan kita di majlisul ilm, di majlis dzikir dan bersama orang-orang yang mulia. Mudah-mudahan nikmat ini Allah langgengkan untuk kita semua. وخصوصا في مثل هذا الشهر المبارك وهذه الأيام الفاضلة. Terutama di bulan yang berkah, bulan Sya'ban, dan di malam-malam mulia seperti ini. وليالي شعبان كلها ليالي تغانم، كان الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يكثر الصيام في شعبان حتى ربما يصومه كله، يعني الغالب منه. Bulan Sya'ban adalah bulan yang sangat mulia. Nabi SAW diriwayatkan hampir di bulan Sya'ban ini sebulan penuh beliau puasa. واحد من أسباب ذلك شكره صلى الله عليه وآله وسلم لربه وهو سيد الشاكرين صلى الله عليه وآله وسلم. Salah satu sebab beliau berpuasa sebulan penuh karena beliau mensyukuri nikmat yang agung dari Allah Subhanahu wa taala, dan beliau adalah hamba pemimpin orang-orang yang bersyukur kepada Allah. لماذا الشكر بالخصوص في شعبان منه صلى الله عليه وسلم؟ Kenapa Nabi bersyukur di bulan Sya'ban secara khusus? لأنه لما كان بمكة كان يستقبل قبلة الأنبياء من قبله وهو بيت المقدس، ويجعل الكعبة بينه وبين بيت المقدس، لأن الكعبة لها جهات 4. Karena yang pertama, dahulu nabi-nabi dahulu menghadap dalam ibadahnya, sholatnya itu ke Baitul Maqdis dan tidak menghadap ke Ka'bah. فلما جاء إلى المدينة المنورة مهاجرا ما يمكن استقبال الكعبة وبيت المقدس في آن واحد، البيت المقدس إلى هنا والكعبة إلى هنا. Ketika hijrah ke Madinah, malah Nabi sedih karena Baitul Maqdis dan Ka'bah arahnya berlawanan. فكان يقلب وجهه الشريف في السماء يتمنى من الله أن تتحول الكعبة إلى القبلة إلى الكعبة الشريفة. Kan Nabi SAW sering melihat ke atas, nunggu turunnya wahyu, perintah dari Allah untuk berpindah kiblat dari Baitul Maqdis berpindah ke Ka'bah. لو رفع اليدين ما يردها الله، لكن شديد الحياء صلى الله عليه وسلم مع ربه يقلب وجهه ويتمنى بدون طلب. Kalau Nabi ngangkat tangan dan minta langsung diberi oleh Allah, karena Nabi nggak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Nabi terkenal Nabi yang sangat malu kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau nggak bisa meminta, beliau hanya memberikan isyarat mengangkat kepalanya ke langit. قال له ربه قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، الذي تطلب وترضى نصلحه هو القبلة، قبلة الصلاة. نعم، قلب سيدنا محمد هو قبلة السماء التي تتحرك بها السماوات والأرض. Maka turun ayat Al-Quran, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Aku telah melihat wahai Muhammad, kamu ngangkat kepalamu terus ke langit. Saya tahu maksudnya, keinginanmu. Maka falan walliyannaka kiblatan tardoha. Beliau menekankan di sini tardoha. Maka mulai sekarang aku akan mewajibkan setiap siapapun yang salat wajib menghadap kiblat. Kiblat apa? Yang kau senangi. Kau kepingin ke mana? Kau kepingin kiblat mana? Ka'bah? Alas. Mulai sekarang menghadap Ka'bah. Ka'bah adalah kiblat salat kita, dan Nabi Muhammad adalah kiblat seluruh alam samawat. حتى في مسألة النساء قال الله له ترجي من تشاء إليك وتؤوي من تشاء، يعني قدم ما شئت، ما في جدول بين نسائك، هذه خصوصية له صلى الله عليه وسلم. قالت له سيدتنا عائشة ما أرى ربك إلا يسارع في هواك، الذي ترغب يصلحه الله. Bahkan urusan istri-istri Nabi SAW, Nabi diberi kebebasan oleh Allah. Kamu mau pergi ke yang mana, kau mau ke yang mana, mau nginep di mana, bebas untuk Nabi Muhammad SAW. Gak ada aturan yang mewajibkan Nabi SAW harus ke sini. Lah. Maka Sayyidatuna Aisyah, beliau mengatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, saya lihat-lihat Allah itu nuruti kamu semua. Allahumma shalli ala Muhammad.
فلما كان تحويل القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة في شعبان كان كثير الصيام في شعبان والتعبد لله في شعبان زيادة على غيره. Karena pindahnya kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah di bulan Sya'ban, sallallahu alaihi wasallam syukur kepada Allah dengan memperbanyak puasa. وشق القمر له صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة بمكة في ليلة النصف من شعبان. Dan juga Sya'ban ada kejadian yang istimewa, yaitu dibelahnya bulan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu terjadinya mukjizat yang istimewa itu ketika orang kafir minta untuk Nabi membelah bulan, dibelah bulan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, terjadinya itu pada malam nisfu Sya'ban. ونزول آية الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي كان في شعبان. Dan turunnya ayat Al-Qur'an yang istimewa, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ila akhir ayat, itu pada malam nisfu Sya'ban. ولهذا يسمى شهر شعبان شهر الحبيب صلى الله عليه وسلم. Itu dikatakan bulan Sya'ban ini bulannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولو لم يصح كحديث رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي، لكن المعنى صحيح، وأهل العلم والسلف يذكرون الناس بهذا المعنى في رجب وشعبان ورمضان. Walaupun banyak pembahasan tentang riwayat Rajab syahrullah, Sya'ban syahri bulanku, Ramadan bulan umatku, dari sanadnya hadis memang banyak pembahasan, ada yang mengatakan dhaif dan seterusnya, tapi maknanya memang Sya'ban ini bulannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. السبب الثاني من عنايته صلى الله عليه وسلم بشعبان غفلة الناس فيه. Yang kedua, kenapa Nabi perhatian di bulan Sya'ban? Karena bulan Sya'ban ini banyak orang yang melupakannya. قال ذاك شهر يغفل الناس فيه بين رجب ورمضان وفيه ترفع الأعمال إلى الله فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Itu bulan Sya'ban ketika Nabi ditanya oleh sahabat, kenapa engkau puasa di bulan Sya'ban lebih dari yang lain? Bulan Sya'ban itu bulan yang banyak dilupakan orang, karena di antara Rajab dan Ramadan, Rajab diagungkan orang, Ramadan diagungkan orang. Nah, tengah-tengahnya nih Sya'ban banyak yang melupakannya. Padahal Sya'ban ini waktu Allah mengangkat amal-amal kita untuk dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka aku ingin amalku diangkat kepada Allah dalam keadaan aku puasa. أهل القلوب المقبلة على الله في كل الأيام والليالي مجتهدين في الطاعة والعبادة، لكن مواسم الخير كرجب وشعبان ورمضان يخصصونها ويعتنون بها ويهتمون بها حسن استعداد منهم لرمضان وما يجري فيه من عطايا الله سبحانه وتعالى. Orang yang memang keinginannya itu akhirat, ya, keinginannya memang derajat di akhirat, mereka akan selalu giat ibadah di bulan kapanpun. Tapi ketika masuk bulan-bulan agung, bulan-bulan istimewa, Rajab, Sya'ban, Ramadan, mereka lebihi semangatnya untuk persiapan menghadang rahmat berkah Allah khususnya di bulan Ramadan. لماذا رمضان بالخصوص من سائر الشهور؟ Kenapa Ramadan ini dikhususkan dari bulan-bulan yang lain? قال حبيبكم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنت أن تكون السنة كلها رمضان. Nabi bersabda, kalau umatku tahu apa keistimewaan dan berkah yang Allah taruh di bulan Ramadan, maka mereka akan ingin seluruh tahunnya bulannya itu Ramadan terus. ورمضان كالعقبة إما أن تصعد وإما أن تنزل والعياذ بالله تعالى سلمنا الله وإياكم أجمعين. Amin. Ramadan itu seperti tangga. Kalau kita sukses maka kita akan naik, sukses naik ke atas. Kalau enggak jatuh ke bawah, naudzubillah. بنص كلام حبيبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم صعد المنبر يوما فقال آمين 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 3 دعوات. قال الصحابة سمعناك تؤمن؟ ما سمعنا دعاء. قال أتاني جبريل أتى بدعوات، واحدة منها من أدرك من أمتك رمضان فلم يغفر له أبعده الله. قال فقل آمين، فقلت آمين. قال علماؤنا الداعي جبريل والمؤمن سيدنا محمد، بتحصل فتوى غير هذه، شي فتوى ثانية غير هذا، ما في إلا هذا حق وصدق. Pernah Nabi SAW naik mimbar, naik
Dia berdoa amin, amin, amin. Sahabat nggak dengar ada doa, Nabi mengatakan amin. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, nggak ada yang kami dengar berdoa, Anda mengatakan amin sampai 3 kali. Beliau mengatakan, ada yang doa tapi kamu nggak dengar. Jibril datang kepadaku dan berdoa 3 doa dan aku disuruh mengamini. Di antara 3 itu adalah, wahai Muhammad, siapa yang Allah panjangkan umur sampai hidup di bulan Ramadan tapi tidak diampuni oleh Allah dosanya, dia buat Ramadan bulan untuk lupa, bulan untuk malas-malesan ibadah sampai dosanya nggak diampuni, mudah-mudahan jauh dari rahmat Allah dan masuk neraka Allah. Nabi mengatakan amin. Yang doa kata ulama siapa? Malaikat Jibril, rajanya malaikat. Yang ngaminin siapa? Nabi Muhammad, pemimpin para nabi dan rasul. Terus kira-kira doanya ini diterima apa ditolak sama Allah? Pasti nggak ada lagi, saudara. يقولون العلماء من سلم له رمضانه سلمت له سنة كلها. Ulama mengatakan siapa yang Ramadannya aman, selamat dari maksiat, sukses puasanya, tarawihnya, tadarusnya, insya Allah setahun penuh selamat dia. هذا الحين إذا جاء رمضان إيش نفكر؟ رمضان شهر الأكل صح ولا؟ رمضان شهر النوم، رمضان شهر الغفلة، رمضان شهر السوق. ما في شهر في السنة يستعدون له بالآنية والأطعمة إلا رمضان مع أنه شهر الصوم. قال بعض العلماء لا بأس فليفرح الإنسان بفضل الله ويأكل ويشرب، لكن نعرف ما يوجد من العطاء في ليالي رمضان وأيامه. لله تعالى في كل يوم 300,000 عتيق من النار، في رواية 600,000 عتيق، وإذا كان آخر ليلة أعتق الله مثل ما أعتق من أول ليلة إلى آخرها، ويخرج عليك وأنت ما معك فيه لا مغفرة ولا رحمة. يا لطيف إيش هذا الحال. Bulan Ramadan akan datang kepada kita. Kata beliau, kira-kira persiapan kita untuk Ramadan ini apa? Banyak yang mempersiapkan makanannya. Ini makanan untuk buka, menu untuk sahur, menu untuk tengah malam, menu untuk setelah tarawih, kemudian kue untuk lebaran, baju lebaran. Ya Allah, masa gak ada persiapan untuk dunia ini kecuali di bulan Ramadan? Kalau memang harus ada ini semuanya, persiapkan, tapi jangan ganggu Ramadan. Persiapkan sebelum Ramadan. Sekarang ini Syaban, wes belanja ente, mau baju baru untuk anak ente, istri ente, kaak, kik, roti, apa untuk lebaran. Sekarang persiapkan. Ramadan ini bulan untuk kita ibadah, bulan untuk kita ta'ah. Ya khair, kata ulama, enggak apa-apa lah. Karena siapa yang menikmati pemberian Allah Subhanahu wa taala, tapi jangan ganggu ibadah di bulan Ramadan. Sampai enggak sempat puasa bikin jajan. وأكبر من هذا من يضمن أن يصل إلى رمضان إذا متعك الله بسنين مرت، السنة القادمة من يضمن لك يجي رمضان وعدك في الحياة؟ كل يوم يموتون خلق الله ويخرجون من الدنيا، وكم نفقد من الأخيار ومن الصالحين. فما دام الله متعك بالعمر جاء رمضان وعدك في خير، من الآن انوي الطاعة. قال في بعض الأحاديث أن خيرات رمضان وبركات رمضان ودرجات رمضان ومغفرة رمضان يكتبها الله قبل أن يدخل رمضان، بحسب تهيؤ القلب واستعداد الإنسان ونيته الصالحة للعمل الصالح في ذلك الشهر. Siapa yang mendapat jaminan kalau kita hidup Ramadan tahun depan ini, mudah-mudahan kita hidup insyaallah tahun ini ya. Kalau kita dikaruniai Allah panjang umur, sehat, bisa hidup di Ramadan ini. Kemudian jaminan apa kita bisa hidup Ramadan tahun akan datang? Berapa banyak dari Ramadan kemarin sampai sebelum datangnya Ramadan ini mati manusia, Allah mengambil ini, ngambil ini. Banyak aulia diambil sama Allah, banyak keluarga kita diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak yang meninggal. Apalagi musim corona ini, rombongan malaikat Israel nyabut nyawa. Siapa yang jaminan? Tidak ada yang menjamin kita akan hidup
sampai tahun depan. Oleh karena itu manfaatkan mulai sekarang, niat. Kalau masuk Ramadan, kalau diberi panjang umur oleh Allah, kalau diberi kesehatan oleh Allah, saya akan. Itu niatkan ibadah. Karena ulama mengatakan dari hebatnya Ramadan sampai berkahnya, rahmatnya, pemberian Allah untuk Ramadan didapatkan oleh beberapa orang sebelum datangnya Ramadan. Dengan niat yang kuat, dia udah dapat berkah Ramadan belum masuk Ramadan. قبل رمضان نحن الآن على مشارف محطة من المحطات العظيمة في التهيؤ القلبي لرمضان وللعام كله، وهي ليلة النصف من شعبان، بلغنا الله وإياكم إياه وغنمنا ما فيها من العطاء إن شاء الله أجمعين. Sebelum datangnya Ramadan ada jembatan antara kita dengan Ramadan, yaitu malam nisfu Sya'ban. Insyaallah besok malam ya. Besok malam nisfu Sya'ban. Itu malam yang istimewa. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita besok malam dalam keadaan Minggu malam Senin ya, bukan besok malam ya. Minggu malam Senin ya, Ahad malam Senin. Indonesia Minggu malam Senin. Ahad malam Senin. 2 hari lagi ya, 2 hari lagi insyaallah. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita di malam istimewa itu. قال فيها الحبيب صلى الله عليه وسلم إن الله يطلع إلى خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر للمستغفرين ويرحم المسترحمين ويدع أهل الحقد في حقدهم، المشتغلين بأحقاد القلوب والتشاحن والأذى لبعضهم البعض من المؤمنين والمسلمين. أما الكفار إبليس ما هو مشغول بهم، قدهم في اليد. قال هؤلاء يدعهم ربي، في بعض الروايات قال ويمهل أهل الحقد في حقدهم لما يصلحوا. Di malam nisfu Sya'ban Allah menerima semua doa. Doa apapun diterima oleh Allah. Allah merahmati orang yang minta rahmat. Siapapun dikasih sama Allah. Allah banyak keistimewaannya. Kecuali orang musyrik dan orang yang hatinya ada kebencian dengan saudaranya. Di hatinya ada benci dengan saudaranya. Enggak akor. Bahasa Inggrisnya soccer. Dengan mertua, dengan paman, dengan bebek, dengan penakan, dengan tetangga. Orang yang kayak gini nih, kata Allah, ini orang tinggalkan, jangan dikasih rahmat, jangan diterima doanya, kata, tinggalkan. Sampai dia akor lagi sama saudaranya, baru dirahmati. Alangkah ruginya dia di malam istimewa, gara-gara dipelihara yobu. Higit, dengki itu dipelihara. Udah enggak dapat rahmat, enggak dapat berkah. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita. في رواية عند الطبراني أن الله سبحانه وتعالى يعتق فيها من النار بعدد غنم شعر كلب قبيلة من أكبر القبائل العربية ومن أكثرها غنما، ما هو على عدد الغنم، على عدد شعرات الغنم. شوف كم من المغفرة والرحمة. وهذا قال لا، بغيت أنا بتشاحن أنا وفلان وبخلي في قلبي حقد على فلان، هذا ما عزمنا، هذا ما قدرنا، هذا ما قال عليه كذا، خلي المغفرة حق ربي ما أريدها، لا أنا بحافظ على شحن حقي، بيغفر الله وبيعتق من النار وهو جالس هناك محروم مبعود. هذه مواسم يفتحها الله لنا مشان نرجع إليه، مشان نطهر قلوبنا، مشان نتزكى. قال لا يا رب، نحن بنظل على ما نحن عليه. وكل واحد فرحان بنفسه وفرحان بعقله حتى حرم المغفرة والرحمة. نسأل الله العافية والسلامة. الله يحول أحوالنا إلى أحسن حال إن شاء الله. Dalam riwayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala di malam nisfu Sya'ban mengampuni semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari banyaknya ampunan sampai diistilahkan seperti jumlah bulu domba atau bulu kambingnya kabilah Bani Kalab. Ada di Arab itu kabilah namanya Bani Kalab. Kabilah Bani Kalab ini kabilah yang besar, banyak sekali penduduknya. Dan kabilah yang terkenal paling banyak punya kambing. Satu rumah itu kambingnya 100, 200. Itu berapa ribu rumah kabilah Bani Kalab itu. Terus berapa juta kambing itu kalau ditotal seluruhnya kabilah. Yang diampuni oleh Allah untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam Sya'ban bukan sebanyak jumlah kambingnya Bani Kalab, tapi sebanyak jumlah bulu kambingnya Bani Kalab.
Ayo, saya mau tanya, satu kambing berapa bulunya? Pulang dari sini dihitung. Berapa itu? Satu kambing berapa juta bulu itu? Kalikan sejumlah kambing. Masya Allah. Alangkah mudahnya umat Nabi mendapat pengampunan di malam nisfu Sya'ban. Sayangnya ini orang teman kita ini kasihan. Hanya gara-gara dia pelihara sifat dengki, permusuhan dengan orang muslim yang lain, dia diharamkan, enggak masuk. Jumlah yang sebanyak itu dia enggak dapat. Gara-gara apa? Gara-gara dipeliharanya dengki. Kenapa kok benci fulan? Kenapa kamu enggak mau nyapa fulan? Iya, bikin walimah saya enggak diundang. Gara-gara nasi satu piring. Ketemu saya enggak nyapa. Saya ucapkan salam, enggak jawab. Gara-gara ini kamu rela dirimu kehilangan pengampunan. Kamu rela di mana Allah membebaskan umat Nabi sebanyak itu dari neraka hanya gara-gara hal yang sangat kecil ini. Kau biarkan dirimu mahrum jauh dari rahmat Allah. Alangkah pintarnya kamu. Alangkah pintarnya kamu. Ini model apa? Kenapa? Buang. Ambil pengampunan Allah Subhanahu wa taala. عاقل والدين محروم فيها من المغفرة ما يتعرض لشيء من الرحمة في تلك الليلة. Anak yang durhaka sama orang tua, beri kabar gembira, gak dapat apa-apa di nisfu Sya'ban. Wala mudminul khamr. Orang yang selalu minum khamar, kecanduan minum minuman keras, sabu-sabu, pil koplo, gak dapat apa-apa di bulan malam nisfu Sya'ban. Wala qati'ur rahim. Orang yang mutus persaudaraan, gak dapat apa-apa. Wala al-musyrik. Dan orang musyrik, naudzubillah. Wala al-musyahin. Dan orang yang benci atau menanam kebencian kepada saudaranya muslim. Orang yang ada permusuhan dengan saudaranya, familinya, keluarganya, ini diharamkan untuk mendapat pengampunan. Demikian juga orang yang memanjangkan sarungnya, celananya karena sombong. بضع أصناف عدد من الناس محرومين من المغفرة تبي تكون منهم في تلك الليلة توب إلى الله من قبل. Ada beberapa orang yang Nabi menyatakan ini orang nih, golongan orang ini tidak dapat apa-apa di nisfu Sya'ban. Maka lihat, jangan sampai kita, anak-anak kita, istri-istri kita, keluarga kita, orang-orang kita cintai masuk dari golongan yang enggak dapat ini, rugi besar. لها أسماء عديدة منها إنها ليلة حب الخير. Nisfu Sya'ban banyak namanya. Di antaranya senang dengan kebaikan, hubbul khair. Lailatul barakah. Malam yang penuh berkah. Lailatul qismah lima yuqsam fiha min al-khair wal 'ata' al-hissi wal ma'nawi. Nisfu Sya'ban juga diberi nama malam pembagian karena Allah banyak membagi barokah dan pemberian-pemberian yang indah. Wa min dzalik tusamma lailatut taqdir. Dan juga diberi nama malam takdir. في رواية أنها تنزل فيها أقدار السنة كلها قال حتى أن الرجل لا يتزوج ويولد له الأولاد وقد خرج اسمه في ديوان الموتى من تلك الليلة إلى نصف شعبان السنة القادمة خلاص اسمه قد خرج إلى الملائكة في الموتى وهو عدو ولا يتزوج وينجب في بعض الروايات ويكتب الحاج الذي يوفقه الله للحج يكتب في تلك الليلة الله يكتبنا وإياكم أجمعين من الحجاج والمعتمرين والمقبلين على الله في تلك الليالي كلها. Dikatakan diberi nama malam takdir karena di malam nisfu Sya'ban ada riwayat yang mengatakan bahwa Allah menunjukkan kepada para malaikat takdir-takdir manusia sampai tahun depan. Mulai nisfu Sya'ban tahun ini, Ahad malam Senin insyaallah, sampai nisfu Sya'ban tahun depan itu setahun penuh Allah tunjukkan kepada malaikat takdir-takdir kita. Sehingga ada yang mengatakan, ada yang takdirnya dia akan menikah, kemudian punya anak, dia akan haji dan seterusnya. Takdir-takdir itu ditentukan oleh Allah pada malam nisfu Sya'ban. Allah yughanimna hadhihi al-laila wa yaj'al a'marna tawila fi ta'atihi wa ridhahu wa yumti'na bi salihi zaman. Mudah-mudahan malam nisfu Sya'ban dan semua malam-malam yang indah Allah jadikan malam itu malam yang sangat berkah untuk kita semua. Min al-matalib min rabbina كالذين حضروا في قبل ليلتين من الآن كانت دخلة عظيمة لسيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم في بلاد حضرموت في شعب النبي هود حضرها
الزوار وتوجهوا إلى الله. الله يكتبنا ببركة عينات ومجلسها ونية الحبيب محمد بن عباس وحبيبنا حسن ورجالنا أجمعين. الله يقسم لنا من تلك العطايا التي نزلت في ذلك المكان ولو كنا بعيد في الجسد، كما قال الحبيب أحمد المحضار. إيش قال هناك في البيت؟ قال فهناك الروح والجسم هنا، فإن كانت الأجساد بعيدة نرجو من الله يقسم لنا ولكم من الخيرات النازلة في تلك الساحات أجمعين. 2 hari yang lalu ada ziarah Nabi Allah Hud yang terakhir ziarah Nabi Allah Hud itu dipimpin oleh Sayyidina Munsibnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim dengan luar biasa, banyak ulama, banyak aulia muslimin, puluhan ribu. Mudah-mudahan Allah terima ziarah itu, dan mudah-mudahan kita di majlis inat ini mendapat barokah ziarahnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Walaupun kita jauh secara jasad, tapi insya Allah dekat dengan hati kita, karena para aulia, para solihin itu yang dilihat hatinya. Habib Ahmad bin Muhammad al-Muhdar, beliau mengatakan dalam qasidahnya dan memuji mereka para aulia solihin, terutama Sayyidina Fakhr Wujud, hatiku di sana walaupun jasadku di sini. Mudah-mudahan jasad kita di sini di Probolinggo, tapi hati kita di Tarim Hadramut Inat. إذا بقي من الوقت متسع حبيبنا حسن يزيد يفصل لكم ما تحتاجون ويدعو الله لنا ولكم أجمعين والعفو منكم. Jika ada waktu, kata beliau, maka saya diminta untuk meneruskan ceramah ini apa-apa yang manfaat ya. Tapi saya kira udah cukup ya, anak capek dan antum kelaparan semua. Apa yang kita dengar dari beliau tadi sudah sangat-sangat cukup ya. Malam nisfu Sya'ban, jadikan malam yang agung untuk kita, malam yang agung untuk keluarga kita. Jangan biarkan kita ke masjid, anak kita kalau nalun. Kita baca Yasin, anak kita lihat sinetron. Istri kita jagongan ngerasani orang lah. Jadikan keluarga, kalau kita cinta sama anak-anak dan istri kita, jadikan mereka semuanya mengagungkan nisfu Sya'ban. Agungkan malam-malam agung, maka Anda akan diagungkan oleh Allah ya. Mudah-mudahan Habib Muhammad disehatkan oleh Allah. Majlis ini menjadi majlis yang sangat berkah insyaallah. Barakah Fakhr Wujud, barakah aulia salihin, dan mudah-mudahan guru kita diberi kesehatan oleh Allah yang sempurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.